Pagdakahaman kan mga kaharungan sa may lakeside kan banwaan nin Bato ka Marina Sur nakadisenyo para sa posibleng pagbaha. Mga harung digdi pigaal sa kan mga residente pasiring sa mas halangkaw na lugar tuyong may huma kan pagbaha. Alagad na sambit na gawi, bihira na subuot maisagibo sa presente. Uyaan ni istorya ni Jessica Kalinog. Sa Roan Barangay Tres Reyes, sa 24 mga barangay kan banwaan in Bato Camarines Sur, napigbabaha tuyong nagsusupay ang tubig hali sa Lake Bato. Kaya ang kaharungan digdi, anas halangkaw ang pagkakagibo. Igwanin na sa 2 piye na espasyo hali sa daga. Ini ang pigaapod ninda na uroalsa. Tuyong may huma nin pagbaha. Bayanihan asin tarabang na pigaalsa kan nasa 20 mga kalalakihan ang lambang harong digdi. Sakay-sakay sa kareta para madali na mailipat nin pwesto sa mas halangkaw na lugar. Igwaman ni nagtatambol na iyong nagsisirbing giya sa sarabay na pag-alsa. Pinapanginotan ini kan mga batang barza. Grupo kan mga residente na kanpuunan ang uroalsa, sinda itong nagkakarawat sa danaw sa kaykan barza. Asin iyong pinakiulayan na magtarabang pagbuhat nin mga harong. May bahay naman kami dyan. Pag binuhat yung bahay, pag ganito yung tubig, inuuna namin yung sa... Tapos pag ganito kami, dinadala namin sa gilid ng munisipyo. Hanggang ano? Yawon pa kami di? Matabang mo. Namulatan na kan 44 anyos na si Emily ang siring nagawi. Kunday kaya nindadadarahon ang harong sa saindang pag-ebakwar, syertong mayo na sindang mababalikan pagtapos kan kalamidad. Urog na tagibo sa naman ini sa kahoy. Mapagal na pag may bagyo, magagaba si harong, mapagibo ka na naman. Marikon igwa kang resources na makapagibo ka na naman uli. Kan magtama ang sunod-sunod na bagyo kan taong 2020. Nagabaan harong kan 67 anyos na si Tatay Jose. Day kaya ninda na antisiparan ang makusog na pagtama kaini. Takot ba ako, gurang na baga ako. Na aram ko na ang sitwasyon digdi. Pag magluya-luya ka, gagabaon ang harong mo. Kaya, paano daw na ako kung tugutan pa kami kan gobyerno ng magburuhat kami kan harong mi dyan sa taas. Pigdidisgenar na talaga kan lokal na gobyerno ang pag-istar sa lakeside asin sa mga uroalsa. Nakakaabala man kaya sa tinampo ang mga harong kung digdi ilalaag tuyong may kalamidad. Medyo risky naman kasi sa kanila yung ano kasi minsan hindi naman natin po baga maaano yung flood kung kailan siya aano. So para din po sa kanila na maging maayos po yung tirahan nila. Alagad sigun kay Kapitan Paul Vincent Espinola, sa 80 household na naka-star sa uroalsa sa saindang barangay, 7 sana na natawanin lugar sa relocation site. Para noon na pati sa mga evacuation area tuyong may kalamidad. Abo man kan munisipyo, pero kung ang may sadirikan na rin gustong mag-alsa kami sa barangay, mayong man po kaming maginibuta. Yan man ang sendang turugang kaya. Tradisyon na kung ikonsiderar ang uroalsa. Alagad kung matatauan in oportunidad, dawa pahareo sa saindang hanap buhay, maut naman subuot kan mga residente na makalipat sa masalbado asin permanenteng may istaran. Kaibanan si Carlo Abunita, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.